Jotono lamso ani tinini blogo hinge sungtago mela thanaba gari naising tongo hinge mo ani 13 tarini video se hinge ang tago 15 tari tini je 15 tari hinge idir khai tongo mane idir rok khaijia hinge sungtago finally mane mela tata bwskang to supaika apna kisa thangmano hinge ma thangnai hinge yang bwsing gari ma haya hinge ba bazarni hoitene so hinge ma thangnai jolia bazarni hoite hinge subo em busu mela ga phaika comment kaisa di ani de channel mane dani video naiki tongnai rok hinge ani tinini blog no page o naitongdi hinge ani video so logya tinini mane ang asuk gam rok khaijia hinge aro charge bo kwrwi ani phone current kwrwi ni bagwi charge ma rwya hinge oboni bagwi ang gede phunukmatwi phunuknai kisa kisa hinge no sojo phaika comment khaisa de hinge tini 15 tari bisi kwtai adiba na bosor kwtal habani hinge jotono bisi kwtal ni chibai hinge chwngto supaijak hinge mata bwskang hinge chayang bwskango thangyago hinge to thang tongo hinge no obo naitongdi ani video naiki enjoy khaidi like comment khaidi kwtal wngwi tongkhai bo subscribe khairodi hinge chwng abo ani classmate bo keha malaika hinge chwng abo thangwi tongo hinge borok bo mela ba bo jebu hai hinge borokni mela se miligi hinge ba na hinge chathai nangtara bisi dogan tongo nabo nugui tongkha na hinge jotono happy busu hinge chwngkha tabo yang supaijak hinge borok bo aswk family rok tabo time rok bo 9 ta rok se baje tongo hinge ba yang samung rok bo chengjak yaku je kotor rok se kok sai tongkhu hingkhe ba berai tongkha kisa yang bwsing bai pura hokor rok se dupuk ekdom tamaine mo jwga bo ekdom tamaini mane hamang to jabra rok kwrwi emini ba school bo maar bo school se tangna bagwi oborok khaisadra hingke ba pura hati dupuk ekdom hingke yang hai naidi cherai rok kathai ekdom suchuraima naisalaijak jani jani buma kaisa karne 50 taka bo hingke yang gari rok tangjak hingke chwng bo photo rok kaham kaham ni bujalaika mela phaimani ba photo rok kaham kaham ma bujanai belai na hingke tabukhe chwng ayang bwsing tongna swlaga hinge ya aro berai no phaijak hinge bwsing jwga kwrang bo bwsuk tongnai mela rogo jwga kwrang thi tongmiya hingke yang kisa ree rok nana phaijak yarwnai risa rok phagwi risa rok kubui rok bahai jota rok hingke chondrahar rok phagwi puisa naithok naithok de ekdom 600 700 rok bo hingke rang kwrwi namiya tongmakaine mokol to tongbolai yak to tongbolai hingke rwngwi naikha naiui naikha mokol bai birat dam dam hingke yang porda kwchana nani himni dam se bothai laiya hingke ree rok se hanya hanya se 200 300 po hingke yang risa gana nana hingke phaijak chwng hingke risa bo kwlangma rok mane bisi log khai bungya to aboni bagwi obo 300 350 jar hingke chwngto 200 jar kaham najak hingke chwng abo obo napaikhe yang swka phaijak nwngwi bai mane yang gairing tongo gairing sa photo rok bujakrana hingke phaijak o jang bwrwngwi bubai hingke tobakhaine mela phaimani ba berai naina nango joto hingke yang naida ekdom bwrwi nai risa kheno naithokjakgwi murti hingke chwngto photo bujakrana hingke line se dolaijak naida keha keha photo bujaknani bo aro bujakbaima akhaide naisi naisalaijak bujakna bagwi hingke chwng aro bujagai chwngkhe ukulok bujana hingke photo rok kaham kaham nalaikha hingke yang o phaijak ekdom ayang berai baighi tabukhe yang bwskang phaika chwngbo hingke tabukha de hingke mwsai tongo cherai masa mane abo sar damodar sar ni bwsajakse hingke naide nainai rok hingke tabo de pura time 11 ta 12 ta baji thangkha hingke 10 ta porjonto se kwno mwsana mwsra start khaiyaku hingke tabuk kisa naidi rokbo ekdom naithokha bumsamani hingke chwng tabukhe nangnai rok ani kwtai rok tongo hingke obo apili mela ni ba hingke tabukhe chwng berai tongnani hingke nangnai bemoga paisa rwjagwi hingke mela phaima bukhuk bo rwlai nangbolai na hingke obo chatai chatai chwng nai tongo yang nwngnaiko mwsamani imo era jota bwma bodol rok mwsai tonglaigwi hingke naithokha pura mwsama rok hingke tini to mane 13 tari se hingke last mela hingke obono hingke tabukhe chwng naigi rok bwchai lungsu lungsu kha hingke ba raha achukgwi swchai bai manlaikhai swchai bai nai tongo yang
sidaijak hingke kastom phunui tongo yang nainai mang aswk nai ni video bai bai katal blog malai.